The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Nihin ni cu nan hmuh bantukin ka hin singer gospel singer kanmah Lai Pathian hlasak thiam muidawh pawl he Valentine's Day ah caan kan rak hmang hna lai i live biaruahnak a si lai caah khan comment nak ah khan duhmi zong kha hal khawh a si lai i kan biaruahnak a hram thawk in a dongh tiang ah kan zoh ding kan in sawm hna. A hmasa bik ah hi bantuk caan ṭha i komhnak caan ṭha na kan pek caah in kan i lawm tuk ti kha hmasa bik in The Chin Post aiawh in van chim ka duh le cun biahalnak kan kal hlan ah introduction mah le mah i theihternak te kha van i introduce nak te kha caan kan van on ta lai i ka hin urem tang khan thok lai i Betty tiang khan ka hin introduction tu an van ngeihnak caan si lai. Tuzan ah Bawipa nih caan ṭha a kan pek. The Chin Post i biaruah khawhnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm tuk ti kha hmasa ah van chim ka duh. Keimah ka min hi Dawt Rem Iang ka si. Ka pa hi Pu Ceu Khar, ka nu hi Pi Duh Ṭial, Sopum khuami kan si. Unau pali lakah upa bik ka si. Tu hi Aizawl ah ka naule he ti khua kan sak lio si. Keimah ka min cu Bi Lal Ṭha Chin Sang ka si. Ka pa hi Bi Kil Er, ka nu hi F Dawt Zing, Sangau khuachuak kan si. Atu kan khuasaknak hi Aizawl a si. Tuan caan ah Bawipa nih caan ṭha caan rem a kan serpiak i hika ah The Chin Post he ton biaruah ṭi khawhnak caan ṭha ka hmuh ve caah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha a hmasa bik ah van chim ta ka duh. Keimah ka min hi Betty Mang Hlei Ṭial ka si. Ka nu min Pi Tawk Lin Sung, ka pa min cu Pu Lian Hmung a si le unau pali chuak kan si. Kei upa bik cun fanu mal ka si ka ti la cu keimah lawng nu ka si. Ma vial cu si ko. Si a lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmasa bik ah biahalnak ah kan van kal hlan ah ti tuzan kan van kan live kan thlahnak hi nan van kan zoh lai tlamtling lo ngai zong khi van lo ngai na tein kan mic zong kha pakhat cio van i tlaih zong kha kan duh ko na te khan Zemurel remlonak um caah khan in pakhat cio van i tlaih kho lo khan kan van i hrawmnak caan zong kha um la le maka mipi kha nan an theihthiamnak kha hmasa bik ah van nawl hna kan duh le cun ka hin tu biahalnak hi urem nih van ka leh hmasak lai te khan an i chawng ṭhan te lai i hlasak nan i thok ka Pathian hlasak mu nan i thok ka cun hlasak hi zei ruangah dah nan i thim thim ding dang tampi khi um a um lio ah kan ti la cu ti tahchunhnak ah ei pawcawmnak kan ti zongah zeimaw thil dang talent kanmah le hobby kan ti zongah ti nuam kan ti zong si zongah tuah tampi tuah ding um lio ah khin zei ruang theng ah dah hlasak in nan i thim timi kha nan van telh chih pah lai cun hlasak nan rak i thok tirka nan rak i thoknak mipi hmai hla nan rak sak tirka kan ti lai cu mah ti kha va kan peh piak ta u law. Keimah hi ka ngakchit lio te khin hlasak hi nuam ka rak ti. Hla nih hin minung thinlung hi a rak lawmhter tuk cu mu. I pawcawmnak khi a dang khi a va tampi ko hnga natein hla in ka paw kai cawm khawh ahcun mah kha keimah kha kai lawm tuk ve ka ti la cu. Music khi ka ngakchit te khin a uarmi ka si tikah khin ka uarmi hmang in a donghnak a Bawipa rian ka rak ṭuan khawhmi zong hi kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Mah cucun Pathian thangṭhatnak zong a si fawn le ti aw le za in Bawipa sertu ka Pathian ka thangṭhat khawhnak ding talent zong kha van si tikah khan mah kha kai thimnak le ka saknak a ruang kha si ko. Kai thoknak tu cu gospel singer ti taktak i crusade le camping i biatak te i mu ka van kal hi cu thong hnih hlei nga hnu hin si. Cu hlan kha cu Khrihfabu ti bantuk, khawmpi hei ti bantuk le khua huap tiang lawng khin ka rak sa le thong hnih hlei nga hnu biatak tein ramchung tete i crusade camping i ka van kal i ka ri taktak nak thong hnih hlei nga si kai lawm. Oh, siseh ka lawm. Atu hlasak ka thok nak hi cu hlasak oh ka thok oh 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 ka thok ka hi cu kei hi Sunday school ka ngakchia te khin hlasak i zuam pengmi ka si. Eh KMP ka rak si lio ah khin hlasak zong ka rak i zuam i pakhatnak zong ka rak lak peng ve Pathian thawngin. Mat khin ka van i thok i hlasak ka thimnak khi cu ka aw le ka zai hi mi bantuk khin cun a ṭha cu si lo. Hawi bantuk hin aw ṭha zong ka si lo na te khin keimah hrimhrim nih hin Pathian thangṭhat ve hi ka duh i ka rak i thim ve nak zong khi si. Le hi bantuk hrimhrim ka phan la ti zong ka rak i ruahchan mi si lo. Le ka ngakchiat lio hna le bang cu hlasak hi ka rak uar tuk mi khi rak si lo, thil ṭhit te pawl khi ka rak uar mi si i na belte nih Pathian nih a rak ka timhtuah mi khi rak um hrimhrim si la hi ca khin hlasak khi ka rak i thimnak zong si ko la kan lehmi hman maw aw? Si ka lawm. Ka cu hlasak khi zeitindah. Aw hlasak kaa thawknak in ka chim hmasa la te. Le kei hi ka hmet lio ka hmet lio ka ti ko la te. Biatak tein gospel singer kanmah nak khi zei ka ti la a senior deuh mi maw mah an rak chuak ah Shama Nomi te pawl cun Shama Sarah te pawl an rak chuak ah khan ka rak uar tuk hna. Khi hlasak thiam ti hrim khi ka rak uar tuk hna le ma pinah khin hlasak hla nih khin mi thinlung khi a hit khawh tuk a hliphlau ter a aw ṭha lomi zong khi music le hla timi nih khin mu khi zei ka ti la mi thinlung khi a nuamhter tuk a hliphlauter tuk tik ah khin keimah zong khi hla lei ah khin ka rak tui tuk ka hmet te khin ma cun Pathian sinah khin ka rak hal ve mi cu hlasaknak bak in na rian ka ṭuan la timi hi thla zong ka rak cam nenh mi khi a si ti khin Bawipa nih khin mah ka thlacamnak hi a ka philh piak lo atu ah ka leh ti khin ka ka ruah le ti khin si i vawlei cungah mifim thiam nih caan ṭialmi ah ka rel balmi cu zei ka ti la vawlei cungah a nuam bikmi hi ramvaih si an ti pakhatnak ah cu a pahnihnak ah khin hlasak si an ti tikhin tikhin ka ruah tik ka ruah tikah khin pa caah cun ramvaih hi a nuam tuk an ti an feeling an vun chim cio tikah khin mu ramvaih le hlasak hi a nuam tuk in ka thei ma cun mipi hmai i hla kan vun sak tikhin kan kanmah zong kan i nuam Bawipa nih a kan thuamh chinchin ahcun mipi zong nih tampi hlawknak thluachuah zong an hmuh pinah thinlung taksa thlarau damnak tiang an a khi an copi mi thluachuah ma bantuk khi si tikah khin thlasak hi ka cu ka huam tuk khi ka tui tuk mi zong si Bawipa thluachuah si ti ka hmu ma cun hla hlasak kaa thawknak cu thonghnih kum 19 tanghra ka vun phit dih bak in hlasak hi biatak tein kai thawk le kai rak thawknak hi kanmah Zophei ti Zophei Global Zophei Zophei simi paoh Global Zophei nih an rak tuahmi idol zuamnak ah khan ka rak i zuam le mah khan Pathian thawng in winner zong ka rak ngah le mah mah ni thawk khan tuni tiang Bawipa nih lam ah ka hruai le hla ka rak saknak hi seh kai lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Le cun ka hin hika hin u try try u chin te hi ka van hal lai le idol ah khan na rak i zuam ti kan theih lai idol ah khan a kum kha ka van fiang chiah ti lo idol ah khan cun palinak zong khan na rak ngah ti thawng kan theih le mah lio ah khan in ka lio makha nei zuam lio ah khan kan rak zoh ve to ah khan love song zong khan na sak pa kha zun hla te pawl na sak pa zong kha kan rak theih le Tu hnu ah hin cun hla na sak zongah hin zun hla na sak hi kan thei tuk theng ti lo. Pathian hla lawng te si tikah hin zeitindah na nun thlengtu story ngaih nuam deuh kha um kan story zeitin ka ti la ngaih nuam deuh mi kha a um lai kan zumh caah khan zeitindah makha makha love song na rak sak love song na sak lio khan na sual kan ti nak lo ka van chim duh na na van theih thiam ko la ka zumh makha love song na van sak tang i tu i Pathian hla na van sak chauh dan kha mah te kha na kan chim kho hnga maw? Siseh host ka lawm. Hlasak ka rak i zuamnak la idol kha 2000 2014 kum rak si. Makha lio cu kan lung zong rak fim tuk rih lo, love song zong ha feeling zong ka thei lo, mood zong ka rak thei lem lo. Mah kum kha kum 16 lawng rak si. Le thiam lo bupi cun si ka va tel ve pali nak cu ka rak ngah. Le ka nu nih khin ka ngakchia te khin love song ka sak bal lo tikah khan sak zong han rak ka senh tuk lem lo. Na belte khin i zuam a rak si tikah khan love song kha ke a kan cawntertu pawl nih khan an rak kan sakter. Le keimah zong hin ka duh tuk lo ka feeling lo phone khi a um zia zong hei ti ko ning na Mizo holh deuh khan a um zia zong ka thei thiam lo. Le ka nu zong nih khan a ṭha ti lo kei zong nih khin ṭha ka ti ve lo ca khan thla kan cam i 2017 kum khan Burma lei ah khan ka nu nih kal ko na pu le sin hin kal law a ṭha la ti te hin na hawile tampi zong an um ko i Pathian rianṭuan sorry Pathian rianṭuan mi zong kan si ko i hawile te zong na ngei ko cu ruang cun na ke hi va pen ve law love song hi sa ti hlah law khi nun bul nun thar khi ṭan a ka ti a rak ka ti ma kha 2017 kum khan ka rak kal le Mizoram lei kan ti cu khi zuk le hmuam te hna ngakchia te kan si zong khin kan rak hmang ngai cu le ka va phanh ka zong ka harsak ngai sa dah hmuam hna ka rak hmang cu tlawmpal te ka van chumpi pah i sa dah hmuam te pawl hna khi kan rak hmang ngai. Ka va phanh ka khin cun khi ka le nunning le Mizoram nunning car ka lo hrimhrim lo. Kan nih nih cun zuk le hmuam rak tongh te hna kha poi ah kan rak chia lem lo. Pathian rianṭuantu kan si ko zongah khan poi ah kan chia lo mu. Na belte khin voikhat cu Seattle uk nih khan ka pu uk khai ti ko lai mu. Ka le khin cun ka pa bak i ka rel mi si ca khan Crusade camping te pawl rianṭuan ding in aa timh bak si ahcun khi zuk le hmawm te pawl khin a thlah hau a ka ti. Ka harh bak, ka harh bak le rawl ul thlacam khi zarhkhat chung bak ka ngei ve. Voikhatnak in cun khi Mizoram lei khin ka rak i kenmi khi tam ngai cu sa dah te pawl hna khi ka thlah kho bak lo. Nate khin ah ka pa uk nih na aw le zai zong khi a chia tuk zong si lem lo ti khin thazaang a ka pek. Ka tuakmi cu si e Bawipa ka khi nangmah nih khin timhtuahmi na ka ngeih si ko la cu ruang cu thla ka tim bak ve la ti khin thla ka cam nen. Ka phanh ka hna le bang cun Lai hla bak hi ka thiam lo. Kan nih Mizoram lei Lai holh kan hmanmi khi aa lo lo ngai cu. Si ti khin ka harh bak na te khin ah thla heh chat ka cam chih ve i Pathian nih khin ah khi a rianṭuantu ding rak ka thim ve hrimhrim le timhtuahnak rak ka ngeih piak ve mi sila ti hin ka ruah le tikhan rawl ulh thlacamnak te zong ka van ngei ve i zuk le hmuam zong cu tikhan ka van thlah ve love song hrimhrim cu tu hnu le bang ah cun ka sa ti lo le Pathian rianṭuannak le amah thangṭhatnak tu khin ka mer ve. Zei paoh hi Pathian thawng si ko ka lawm. Okay, kan i lawm tuk. Ropi taktak. Le cun hika hin Betty hi ka van hal ve nolh la le Betty hi kan rak theih ning ah a dik le dik lo cu kan thei lo natin mu nangmah na si ti kan rak in theih ka khan a kan chim ning ah ani cu college a kai lio zongah university a kai lio zongah khan queen te pawl an thlen tawn mi si te khi si eh cun mah bantuk thawngpang hna kan rak theih le cun thil phunphun zong khi tuah thiam ngai ti khi kan rak theih ca khin hlasak timi lo hi talent dang pasang dang te pasang dang khi na ngei maw min a kan zoh tu na fans pawl zong an theih lo ding khi mipi pawl zong an theih bal lo ding mi ang deuh khi kan ti la chu te mi khi talent dang khi na ngei maw cun zeitin dah makha i university queen te pawl lady te pawl si ti vel hna kha biadik si maw ti hna kha theih kan duh ngai ma te kha va kan pe piak ta lo. Um, Kai lawm ngai. Uh, university first semester ka kai ah hin uh, a voikhatnak ve ah khan oh university khi cu uh, fresher welcome khi um tawn cu te ma khan fresher welcome ah khan uh, keimah kha velo uh, Hakha College ka kai lio ah khan zu zu meja ka si i maka chungah khan uh, fresher welcome hlan ah khan uh, class late khin queen i thimnak hei ti bantuk maw queen i thimnak ma cun pengtlang lei in pengtlang in queen i thimnak ma cun the whole queen i thimnak khi a um le mah khin uh, Pathian ṭha hawikom zong tampi ka nei le uh, Bawipa nih a ka dawt dawtu tampi hawikom tampi hi a ka pek le mu mura khan kan khan chungah hin uh, queen ka ngah kan major chungah ka ti la cu zu major chungah khan queen ka ngah macun macun a pahnihnak ah khan Zophei Zophei kanmah kha Zophei ti bantuk khan Zophei Senthang Lautu Mara ti bantuk khan kan um tikah khan Zophei chung in khan dawtu tampi ruang le zei ka ti la hawikom tampi ruangah khan queen ka ngah ṭhan i double queen ka ti la cu double queen ka ngah i ma khan mah zong ah khin khi ka sei un sa tukmi ka ti la khi ka sei un sa tukmi khi si lem lo mah model lei he aa pehtlai mi si ruangah khin mu mah queen te pawl i zuam khi cu model te hna vun show pah hei ti bantuk khi show bantuk khi a hauh tikah khin ka ka hei fuam lem mi khi si lo ka tui tuk mi khi si lem lo asinain kan ṭhan ah hmu hna hei ti bantuk kan siamah te nih khan tuah chun ve ko i zuam ve ko hei ti bantuk khin a kan ti tikah khan amah moti peknak thawng khin ka hei i zuam mi khi si ka hei ti la cu motivation khi tampi ka ngah le ma ruangah khin kai zuam le ma khan dawtu tampi le a pakhatnak cu zeizong te hi Pathian hi si ko le mu le a pahnihnak cu dawtu tampi hawikom tampi ruangah hin thonghnih kum 19 thonghnih kum 20 i University the whole queen khi ka ngah ve le Pathian thawng in triple queen ka ngah ka ti la cu le triple queen kha ka ngah ma cu sakau le talent ti khin cun khi audience pawl nih theih lo ding khin cun lam ka fuam lam ka thiam timi kha chim ta ka duh le ke ka music video thar a chuak dingmi khi RPRL ti he kan tuah dingmi khi mah ka khin ka lamnak zong cu hmuh khawh si te la kai lawm. Okay. Cha tuk ka hin ah kan rak men bak lo. Lasak thiam si, model lei si, lam si kan rak men bak lo. Le ka hin a urem kan rak hal urem. Um Pathian Pathian hlasak hi te Pathian hlasak nei thimnak a ruang te hi a ruang cu hi hlasak zong ah khin tahchunhnak ah zun hla zong khi sak khawh si cu mu. Cun Mizo nih cun lenglawng an ti le mithi ngaihnak hla ti bantuk te pawl zong khi sak khawh van si. Le mah bantuk te pawl ah khin zei ruangah hla Pathian hlasak theng hi nai thim le cun. Laimi hlasak thiam ah hin hodah na uar cem timi te kha rak kan chim piak pah law na uarnak a ruang te kha te. Si, kai lawm tuk. Pathian hlasak hi si. Hladang va cawh tuk zong khi ka uar lem lo le love song zong kha a sami a thiammi kha an tam tuk ko tikah khan ti a thiammi tein i khan sa ko hna sehlaw keimah taktak ah hin cun a sang bik Pathian cu sertu si lo mu. Zeizong vialte kha tahchunhnak ah lenglawng he ti love song te pawl zong kha a sual bik zong khi si lo. Tahchunhnak ah fing le tlang ai dawhnak khan hei chim ko cu. Cucun love song zong kha nungak ai dawhnak zong an hlawi khawh mu. Tlangval ai dawhnak zong an hlawi khawh. Mah cucu Pathian sermi an si. Pathian sermi thil kha an hei fakmi kha va si cio ko cu mu. An zei paoh Bawipa sermi thil fing le tlang le vate aw hei ti bantuk phunphai tiang khin an telh dih ko le a ṭha lo si bak lo. Nain ka van ruah vemi cu cu vialte kan fakmi i a sertu Pathian kha direct i sang bik i va thangṭhat kha kei nih khan ka duh bik. Mah caah khan Bawipa thangṭhatnak hla babak khi atu ah khin zun hla hei ti bantuk a zeidang hla paoh hi sak kai tim lem lo. Pathian thangṭhatnak hla bak kha a sang bik in Bawipa kha sunparnak pek kha ka duhmi si. I tu ka chim bantuk khan Bawipa sunparnak pek hi kan duh nain ka pek khawhnak a dang hi um lo. Cun aw ti zong ah khan hawi dang bantuk i aw ṭha ngaingai mi zong khi ka va si lo. I hite hi Bawipa caah pe ve ning ti i keimah ka neihmi lak i a ṭha bikmi khi aw le zai khi si. Mi cu ka va tluk lo nain mu Bawipa nih a ka pekmi lak ah a sang bik si caah khan a sang bik a ka pekmi khin a sang bik kha ka thangṭhat ti khi si ko. Cun gospel singer ah maw na ka hal hnga hlasak na duhmi ti ahcun? Nangmah gospel singer si zongah zun hla zong so nangmah i Lai hlasak thiam in uar Lai hlasak thiam ah maw Lai hlasak thiam hi cu ka uar tuk ko hna van thim awk hin har tuk le voidang i voidang i mu bantuk i interview an ka hal tawn ah khin Esther Van Him Sung khi ka rak chim ka rak uar tuk mi nu si mah khi a ruang cu a caan ah khin testimony zong a chim pah amah zong nih hla a phuah pah a nun le a hlasak le khi a kal ning te ka hmuh tikah khin zohchunh awk a tlak bak tiah khin ka ruah. Cun a aw hrim khi a men lo mah khi khi mu. Cun hika Betty si zongah Tha i si zongah iang iang te mu biakku te sui hlawn ram te si zong an thiam dian tha dih. Nain ka rak chim cia mi let khi cu tha ti ka rak chim cia mi let khi cu an ka cawi ter sual la. Esther Van Hnim Sung hi ka uar. A nun zong zohchunh awk tlak tiah ka ruah si kai lawm. Ok, ṭha tuk. Uar nan um bak ko. Le tu ahcun an dihlak in pathum in ka van hal hna lai i pakhat cio nih khan in van ka leh lai. Betty nih a ka leh hmasak la. Live ah hin hla nan saknak tampi zong um la cu ti. Live zong siseh, recording zong siseh, playback zong va siseh tampi nan saknak hi um la cu ti. Live hla nan saknak in i chuah sualnak nan philh khawh bak ti lomi tu hnu nan van ruah ṭhan zong ei nan ningzah tuknak le nan nih chuah tuknak khi mah te khi pakhat cio na kan chim piak la mu. Le a tam deuh ah khan cu pahnih zong ka chim nga ko. Kan thadarnak hmun na chim hi har ngai lo mu. Zei kan aa ne chiat ka ti la cu kawl hal kan vun hlan a si ahcun kan aa ne chiat vun chim hi har ngai na ti tuzan cu interview si caah khan chim hrimhrim ka hau cang le. Keimah life i ka chuah sualnak hi cu vice Hakha Post nih an rak tuahmi ah khin ka rak i chuah sual bal le vei hla khi ka rak sa Mizo hla Mizo hla ka rak uar ka ti khi rak si Iang Lin Sung nih o o i o hria mah van sak kha Mizo hla kha zeitindah ka cawn ve khawh la timi mu timi khi ka rak i zuam ngai ve cu la ka rak uar tuk le ka vun uar ka vun uar le ka vun cawng ve bak ma ka cawn hmasat bik hla te cu ma Hakha Post e an rak tuahmi live Zoom Zoom salo live te live ah khan an rak program an tuahmi ah khan hlasak a rak kan sawm i maka khan ka rak sak i se hlim hlim hna zei da saka kan zin kong khuahar taka hian timi hla kha se mah hla baka a track kha ka pal a track kha ka pal le a lak nak lo pi bang ka lak le a chorus bak kha ka pe kho ti bak lo mah kha ka chan chung ka philh khawh lo tanglei bak khan an rak ni dih cang khi mah live a rak thlah tu he mipi he an rak ni dih cang na te bak khan ka DR e verse 2 a vun phak solo a vun kal verse 2 a vun phak lawng bak hin ka lak kho mah kha ka ning zak tuk e mah mah kha ka philh khawh lo mi pakhat ma cun Christmas nai ah Hakha Post program ṭhiamṭhiam Trio kan sa Trio BIB khan nan rak theih cio la tiah ka zumh le Yang Len Sung keimah Biak Hlei Par hla kan sa kan sa le Engkim mei pawh hi rel fel. Mah hla kan vun sak lio ah khan a donghnak kha kan nolh ti la lo timi kha kan i chim cia hna lo. Kan i chim cia hna lo le ma khan a donghnak kha nolh hrimhrim si cu aw music a vun dai ta le mah khan engkim mei pawh hi rel fel ti khan vun nolh ta ding kha si ma khan ka chim cia ti lo le nih pahnih khan sa ti lo kei kha ka rak sak cia music nih a ka rak dih tak cang music nih a rak ka dih tak tikah khan mah ka zon tikah mah bak kha ka ning zak tuk le ka meih zong ka thlak viar mah kha sa le ma te bak kha mah pahnih te kha ka chan chung ka philh khawh lomi life ah mu si kai lawm. Chim ka ko. Si tu zan si nom pa caan zong si se lo ti. Chan chung i battery ti ning ah cun ka philh khawh lo bak mi cu a tam ngai na te khin pahnih ka van zuai. E pakhat deuh hi cu nai i gospel ministry i crusade kan rak tuah khin Thau khua a si. Ka ṭih ti lai lo Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si timi hla kha an kan request Zion he cun kan cit tuk ko na te khan vui khatnak ah a cang hnih le chorus ah a cang hnih a van luh lai chorus kha kan i palh hoi a voi hnih a thaizing cu i palh bak ti hlah ti request a kan tuah ṭhan e kan ti kan vun sai a vui thum na a vui hnih nak te kan i palh ṭhan rih Sunday ni van phan tikah khin e tutan cu zei si ko ma hla te kan uar tuk i kan palh piak bak ti hlah kan ti hoi ṭhan mah caan ṭhiamṭhiam si cu mu thau si i kan vun sa tu cu kan i palh bak ti ala he chetin thla kan cam na belte in cang khat le chorus bak in kan i palh hoi thau khua nih hin ai zei lem nuam na si lo hi tung ko niu a kan ti hoi a vui thum te mak na sa mi cun senior bantuk kan hmuh na na te khin nan mak bak a kan ti request song kan duh ti lo thau pawl ka he hna man eh hlapal ṭhawng te pahnih a kan ti tu cun pakhat deuh cu nai khan yang len sung he khan yang yang he khan Christmas la kan i chuah mi te kha kan thiam bak cang ti khin kan i rel cu gospel ministry concert kan neih khan kan van sa ani yang yang sak ding si rua ti kha dai te hin ka van um a pat ka pek piak la ka ti bak ah khan ka phil hoi a yang yang ni ka hnu lei bak la ka kheu chu nangmah chan sam hi even ka ti ma ka te ka phil kho lo mi si ka lom si si. Philh khawh lomi van ti hi ka van i ruat le a um huaha lo kei hi cu mu. Ani cu a za viar khi live program kan hman lai ah khin phone bak he ta bak hin ngai e. Zahe Tunai van chim ning kha cu philh khawh lomi ti philh khawh lomi ti cu ka nei lo ti a philh viar. Viar si. Van i chuah sualnak ka neih mi hi ka van i ruat le ka chim kho lo na tein chim khawh lo kha cu a nei lo tuk anan ka ruah sel la le mu kai chuah sualnak kha Khrihfabu rak si cu singer ah khan rak si hlan ah khan Khrihfabu ah khan hla kan rak hruai le lak lo ning khin ka rak lak cu atu kha kai ruat le ka thei bak ti lo le ka hawinu singer Gracie hi um le kei hi ka rak i ot ka deuh si te khin Khrihfa hlabu ka rak thiam tuk lo mah cu ahcun a hla ka philh le mu na ting kai chuah sual mi te ka van chim ko la la cang van au le keimah nih van lak ding ka si voi dang ahcun ka rin tawn ko a van au le ti hlalo bak kha ka rak au ciammam le ai tang lei bak an ni viar cu bak ahcun ka thahri zong hi a ka tlaih i viar rua ka ti ka lau tuk ning ah hin mu mah cu ka hla kha interview a dih lai te ka theih sual si le ka van in chimh te hna la cun ka van i ruat ve la pakhat te van rat ve mi cu Thantlang ah khin sang ah khin home crusade khi kan nei cu cun sia cung kha speaker se le rak ka bawm ko ti ki tha te khin velo cu ka bawm cu aw singer cu ka bawm le ka nau le nih khin thei la vai palh tuk le hla va thiam lo tuk khi ka nei tuk lem lo asinain mah zan bak ruah lo pak pin pum pek thla khi van ka auh ko le cung a zuang mi vaca run nih kai ca nan hngalh timi kha van sa ti guitar an tum le ka sak ko a chorus bak ka thei ti lo a chorus bak ka thei ti lo le cang hnihnak ka kal Na pam hmai tu ka fa ka ti le ka mit kai chinh len zong a chuak ti lo. A chorus lai khan ka thei ti lo. Ai ka thinlung te ka mual pho cang tutan bak ka mual pho cang ka ti. Cang thumnak zong kal a chorus chuak lo. Cun khoi ki chu tum tu ka ka chim la a dang sa ning ka ti le ka dang ka chim. Atu tiang amak hi ka ti tuk mi si. Verse khat na a chorus ka thei lo. Ka theih lo ca khan verse hnihnak ka kal diam. A chorus a chuak bak lo. Verse thum tiang a chorus chuak lo. Mah khalam dung kha cu ka nunnak i hmamhmai ya ya bak i mu philh awk ṭha ve bak lo mi i chuah sualnak cu a si ve cu. Khrihfabu kai chuah sualnak kha hla ka theih sual si ka van chim ṭhan te la. Try tu hi cu a tam ngai. Okay. Keimah chim awk ka theih lo khan try ka van chim piak la ka ti lai. Tunai tunai zong ah khan in try kha rak ni pa le mu. Ama zong nih a van theih chuah mi Urem nih van chim piak a chim piak ve la, an i chim piak ve ve la. Mak pe tu volum chu kan i chuah kong i Calvary biakinn kong ka van chim seh. Keimah nih cu mualpho hi ka duh lo ngai na te. Amah na ka request mi si caah khan nawl ngei thluachuah ka van i ham ko la. Request in hawa chorus. Simak pe tu volume ka ruah lo ning pi khin si cu a ruah hrim ka ruat lo le a lungthiam tuk cah khin sila hnu khin capo khin kan hei chim viar la mu ani hi Mizoram le rak kai mi si tikah khin a lungthiang a yu ta kan ti la skol holh khin a rak nuam ngai tha i mu le mak pe tu volume tu kan ra i chuah khan group kan rak sin ha le kanmah kanmah phoih deuh pawl khi ti ko si mah khan kan hla khi kan rak cawn lio khin nun hla si ti khin kan rak kekkuai ngai cu kan rak i lawh ngai le cu ahcun Calvary ah khan rehearsal phun khin studio nan luh hlan ah khin rak kan remh piak ta u ti le ani vei lampi ah te zeidak khuan ha va ruah pah ko la a kekkuai kho ti lo biakinn le kan cawnnak karlak ah khan tlangval hna ngia pa le si ko la kan hla ah khan a thinlung um ti lo le hawi dang khi cu ka tete khan kan van sak tikah khan a kan zoh le anih kha mut dang pi khan a va pu rua kha tikah khan a kekkuai kho ti lo a dongh tiang kha kan cawn ning le biakinn i kan van sak ti tik a feeling kha rak i dang dei le kan nih khi cu a van kan zoh tikah khan an feeling ai khat ko hi te ti khin a kan ruah le inn ah khan kan van lawi la timi cu tuzan kha nan kekkuai viar nan nun dihlak bak in nan sa le kei cu a zeitik hmanh bak in a ngah bak lo ka lung he dong tuk le ka pi le ka pu zong he ka van thih ter viar hna a ngah hlei lo khua ka ruah mi cu a lungthiannak khi mu kan nih cu si usih law ka kheuh len zong ah ka ṭap kho kai kheuh len zong ka ṭap kho lo kai si len zong ah ka ṭap kho lo ti le try in hong in thazang ka van lak mi cu a nunnak bak a chim top kan nih cu siu kan i thup ko la cu mu kan chim duh ne mam la lo na ni cu a thinlung ummi kha i uam kho lo tikah khan a van kan chim lo ma kha kha mah kha biakinn le bang khi cu try i a ke koi khawh lo nak biakinn tiah kan sak ve lo. Thil a har taktak cangmi si. Ka ngaithiam maw? Si tuzan cu i nuamh caan si tikah khan remrem kong hrimhrim van chim ning ka theih tuk ning hi kan ni pawl hi khuer zeimaw tim phun i khuai kan i chuah zong hin mak ngaimi khi kan si hna kan ropui taktak Mizo he cun voikhat cu Zan cu a tlak ning in si ko hi a tlak ning ko ko si Kali ah cun kan van kal Kali ma si Tamu kha Tamu Tamu kan van kal kha kha thilri zeimaw tete herhmi tete tisu hei ti pawl hna kan caw hna la kan ti anih kha inn dang chuar khi tim rual nungak le hmei hia tim kan su kan chuah fatin te pawk u a chok che u kang a chok che bel pum a chok che kan tlun po hi kan tlunnak in mi mi hmai kha bak si lo a ina khan van zon pong u hei ti hrawng cheng che tiang in cheng che tiang in vi kha su ka puk nih Nu rem a ti sa hoi a ti zeimaw zeimaw kan tuah la ti pawl zeimaw rem rem pawng u hei ti tu pawl na chuak peng a ti ma a thi thup te khin timhtuahnak rak ngei tawn na bel te khin a sa duh tha za tam tling kho ruam la tu tiang single ma ka bia si si a thang ka chia sel lai. A nuam hi thangchiat hna kan van ki pai ti. Okay, tuah cun comment kha kan van rel cang hna lai ti. Comment ah khan biahal khawh si i biahal nan duhmi hna kha ka han van ṭial law keimah nih kan van hal piak hna la. Nanmah nih pumpak in nan hal ngam lomi zong kha ka han van ṭial law keimah nih ka ngamh viar ca khan kan hal piak hna la mu. Le ka hin pakhat ah hin V-Day ah chocolate nan ei maw ti hal tuah hna ti si. Chocolate ei mi pakhat tal ban phei te hna usih. Keimah lawng si. Oh, tungai bele na kha cu V-Day chocolate ei mi cu ka hin Betty le U Rem lawng an si. U Chin nih khan ei ve lo ti. Cun hika hin comment zong ah khan an van ṭial le Betty zong kha ka van khen lak ti ko na te khan ka van chim duh rih ka van i khek rih i mi nih an theih na talent dang hlasak silo mi talent dang timi ka hal lio ah khan a chim ti la ka ti nain a chim lo cha khan mi nawl cawn a thiam tuk an ti. Mi nawl cun mi Mizo holh i an holh ning ta chun nak ah usui usui hi cu a um lo zong ah ani hi cu kan kah ngam mi kha si e. Zeiti paoh i kan ti zong ha thin hanga lo ti kan theih cha khan usui cu hlawn rem kha makha holh ning te hna kha va kan cawn piak ta la tu ah hin le cun capo hna kha va kan si piak ta la hi ka hin urem zong hi a bang bik lo le urem holh dan zong kha cawn ding tampi um ca khan a van cawn lai a daih ti lo khan uchin nih a van chawn te la. A talent pakhat amah nih a theih lomi chim a philh mi kha tua capo se kha kan van sawm nak chan sila. Oh ai atu hi vaisa 2023 hi langhan in capo seh ti lo ding in thlacam ka ca e. Thlacam ka ca na te tu tiang hi cu ka thlacam nak hi le sari rua lo le tuzan hi cu request bak a si tikah khan phun hnih cu ka vun chim top la. Ka vun chim top la le atu zan hi cu zei ka ti la capo zong hei ti zong ah khin mi nawl cun hei ti zong ah khin anu ni deuh in ka vun kal la le hika ah hin Christmas event kan nei cu ti. Christmas event ah khan Gospel Ministry International nih khan kan dihlak tein hlasak a kan sawm le Hive ah khin Aizawl City Hall ah khin kan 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 nei hlasaknak kha kan nei hna. Kan nei hna le kha biakku ka host a si ti announcer a si le biakku nih khan tu caan ah cun Lalṭha nih ka han ka u Lalṭha Chin Sang nih hla kan sak piaknak caan sila a vun ti. A vun ti ah khan a hni kha a vun i rem. A hni kha vun i rem le kai dawh mu a vun kan ti. Le ma khan dawh kan vun ti ma khan a vun kai le a mai phil. Amah vai lo lei fashion lei a rak zoh tuk nak ah khan hlasak ah an sawm ko mi bak hi a mai phil ko cu. A mai phil le bate ka mei ka phil hong ka chan ta. Hi mai a phil le a voi khatnak cu ticun se ka amai cu a thli ti cun ka von chen. Live atu biak ku kan rel cu. U tha im si. U tha u tha mi te. Keimah zong biak ku zau bang. Eh biak ku zau im na zau. Eh biak ku ni tu caan ah cun u tha i ni hla vun kan sak piak nak caan sala a vun ti le tha i kha u tha i kha som cu o a som la ma kha vun i tim tuah tuk le an hni hna kha vun event u tha i kha vun a vun kai rih lo a vun kai rih lo le an hni hna kha a vun i rem le a fashion hna kha vun i zoh le a hni hna ka kai duh mu a vun kan ti le a holh dan cu cu makha a aw cawi a aw cawi dawh ka chim duh mi si cu le nai dawh tu kan vun ti na makhan step tlai ngai cun nai dawh tuk kan vun mati tam kan vun pek bak hen ai ai nuam tuk le mai cu vun phil eh hlasak an ai tim ko mi khi amai vun phil amai vun phil le a thli te khan live a si tikah khan camera nih khan a ka yeih mi sual la ti kha phang le bate ka mei ka philh hong ka chan ta. I pal zong sa ti lo. Oh, choi te bak khan hong ka chan ta a vun ka ti la ka pek ka vun pek khawh hnu khan duet a sa ding khan sa hoi u yang ha khan nan thla kha zem hi si kha. A rawk cang mi Eden du Immanuel Pathian. Immanuel Pathian kan sinah ummi timi kha sak an vun sawm hna, request an vun tuah hna le ma khan a vun kai, a vun kai le a camai ca philh hoi bate a voi hnih na ka philh hoi hong chan ta ma ta khan sala pai o ma kha a choi le amai philhnak kong kha hata bantuk in ka vun chim ta le tu lio social media zongah a lar ngaimi Urem. Urem kong kan vun chimmi our life i keimah zong kai lai phah nak kha. Ha ha ta in kai lai phah nak kha. Kha kha ka vun chim la. Tu lio ahcun Mizoram ah kan vun phan le kan ram le Mizoram cu tampi ai thlau cu ti kan nih kan ram buai ruangah le Mizoram cu zeitluk in dah living standard a rak san cang ning kha ka chim duhmi le hika kan vun phan le Bawipa zaangfahnak thawng in bank account hna kan vun i tuah ve, GPay ti hna kan vun thei ve, ATM hna kan vun ngei ve ka ti la cu ATM phaisa phaisa cu kan nei lo na tein a min men men khan kan vun nei ve le GPay kha hon paw tuk kha. Tahchun ah tuzan lei bambok na meh la hei ti ko seh le bambok kha battery hong hong caw ta hong ka ta ko seh na ma khan kha ka cawk men kha zahnih sala ka vun ti ahcun kha urem zahnih kha ciphei in hong ka phei colh ko ne kan vun i ti ca ani cu ma kha hman kan vun thlak kan hman thlak mi kan lei kia kha ai do tuk cang le Battery na hmanthlak mi kai dawh tuk hong ka phei ta. Eh, hong ka airdrop ta timi kha. Hong ka ci phei ta. Eh. Hmanthlak kuat an fial cang. Ma kha ma pahnih te kha tu zan cu ka van chim la. Siseh, oh ngei lo. Hello kha. Mizo holh kha hau ta. Eh, Mizo holh. Mizo holh cu. Thilri an cawk ning te pawl ka thei. Cycle theory. Eh, cycle theory Millennium Center kong cai pakhat um cu te Mizoram ah khan nan theih viar ko la. Le Millennium Center ah khan usui kha, sui thlon kha a kal le veilo kha hi phanat ko khi a phanat ko kha cawk a duh le Mizo nih khan si khi medicine khi damdawi an ti damdawi an ti le makhan phek phanat cu phekhok an ti ka ti la cu phekhok an ti tikah khan phanat si cu phanat si an vun cah tikah khan a thluak khan vun tuak cang phanat damdawi cu si cu damdawi sile phanat cu phekhok an ti tina ti le Millennium Central ah khan a va kal va kal le api a van ti hoi an van ti le oi oi a an van ti bak he cun phekhok damdawi in nei em phanat si nan nei maw timi kha phekhok damdawi in nei em a ti le mah cycle bungrua cycle bungrua pakhat tang le cycle bungrua kong kha utha utha sinah ka transfer Ayo kan mah ṭheu mi ropui kan si. Naite bak thil cangmi si maw? Naite ah khan ka pa te nupa zan rak ra. Ani India lei nih cun khi Duke timi khi cycle rak um, bike khi rak um i ka pa uk nih cun a rak ra. Hmanthlak ca kan piah duh bak rih lo. Ka pa uk na timi cu? Sia Thomas Tial uk. Oh, Thomas Tial uk te nupa kan si. Chin tup lai te ka si. Sui hlawn rem kei u hlawn ti pawl kan vah pi kan van kawl im hakha ka puk nih cun duk timi sala amin ah duk nan ti lai kan ti kan nih nih cun nu kan si tikah duk nung hrimhrim cu kan hei ve lo hman rua kan van ti phun phun dawr cun kan kal ka pu duk sai ka bike keimah ka hal peng su bu duk duk bike thilri um maw ka ti peng hna um lo um lo kan ti peng a dot dot cun kan van kal Ani dawr phat kan van phanh khan mami enge in zon min te eh ka pu en lo duk bike kan ron zong a ka ti a thlalak min lo entir te a kan ti se elo ka ti kan van zo eh duk ti su duk ti do kan ti ka puk ni chu heu duk mi si ko chu ka fa na pal na pal a ti so ma ka khan kan van kal ma ka khi atu an kan hlan deuh vak khan sui hlawn rem ca van lut i te thiam tak cun cycle thilri ca van hal ka pu cycle thilri om em a om lo cycle thilri kan zuar lo an ti min khan rak thei lo sa si ko kha a van kal u hlawn ai na thei lo tuk ra a ti ka pu cycle bungro om em a ti hoi cho maka kha thil cang mi sorry ka sumpi tuk i ka van khuh pa ko lai na te hin a ruah zia ka thiam ko. Atu kan pawngmi battery hi amah a chim lo kha a mual phawknak kha tam tuk ve hoi. Ka puk ten tlun lio ṭhiam ṭhiam khan ka puk nih a kan chimhmi si mu amah thei hngal lo cu. Ka puk nih cun Mang hlei ṭial nih dakaw dawra a kan kalpi. Nga tipi nga pawl khi caw tu asin ka fa kan ti hei ti cu an van kal daw ngei tu cu an van hal tikah khan ka pi a ti lui sangha in nei em a ti an ti cu mami lui sangha vek lawm sangha zong zong su a ti le a van i tuak tikah khan khi kanmah lei ṭio nga hei ti phun ka duhmi sila cu ka pi i maw tuipui sangha a til kha bak khan an piang ti si kha vial ka sese rem rem sinah. Kei cu Lai lei ummi Mizo ummi kan i palhnak lawng kha chim si tikah khan Mizoram lei in Lai lei a rak ra ve mi singer kha ko holh theih lonak kha ka van chim ve la. A ruang cu mu minung timi i soisel phung thlu khi si lo. Kan nih kha Kawlram ah kan rak um le Kawlram i um hrat hrat cu Kawl holh kha kan thiam ve. Atu i Mizo nih Mirang holh nan mix bantuk khin Mizo le Mirang nan mix bantuk khin kan nih khin Kawl khi kan cawh tuk ve cu mu le Mah khan Mizoram lei i van rami ca khan cun a har ngai ve. Le gospel singer pakhat nu kha Lairam ah khan a van ra ve ca aw le a min cu a min cu iak yang kha mah kha kha saya saya mah tik kan i au hna cu rongbawltu khi speaker khi kan nih cu saya kan ti cu mu singer zong khi saya mah an kan ti cu aw le mah khan ka pawng i ṭhumi iang iang nih khan a van theih ti lo tikah khan saya ti kha min din a uah rel le sayamah timi ka nu kha sayamah kan ti hna cu mu pa kha saya ti khi dawtnak le ṭihzahnak in khi zirtirtu mu sar hi ti bantuk style kha si ca le saya timi kha dawtnak a uah rel sayamah ti kha hro ah rel cu hro ah rel le ani speaker speaker pakhat he khan ani zum tawn ani ka chim na chim Sia Freddy he kan koi kan va tlawng rua cu an va tlawng rua le ani saya saya ti khin hei au peng ko le voi khat cu a lung te ton vi lo a duh ning lo ning khin te bia hei chim na si ko la try kha thin hang tuk a thin hang tu tu tan hi cu saya ka ti ti lo reng saya ma van ra ri thei ve lo hro cu ani saya ma kha hro ciar nak ah khan a rua a thin hang tuk la van hro ciar cang saya ti khi cu a nim tuk la ti le saya ma van ra ri ei U Rem Rem zong cu U Rem Rem zong cu Delhi interview a phit lio ah khan Mirang holh cun an hal cang caw interview cu nangan chia kalnak ramdang kalnak foreign kalnak hna cu Mirang i vei lo he bakhan consular he bakhan i ton in interview i tuah si cu le zei ti zei tuah ah dah zei tuah ah dah Delhi cu na kal la an ti le I am gospel singer so I am gospel singer ti ning I am Jesus singer. Vai se. Kei cu a si lo. Kei hi Aizawl cun ka hei chuak bal lo hi te ko si. Le nai te a kalmi kha battery timi kha Delhi ah khan a va kal. Le mah kha kha airport ah khan bia an van hal tikah khan I'm Jesus singer ti kha amah kha si. Eh, ka si se. Kan lo cang. Ai tunai kha Betty nih khan Urem si ti Urem nih le Betty si ti phone. Hau zok da si. Delhi ka kal bal lo kei. Okay. A u chin ko ne se an pahnih se ve chung le. Okay, ka hin biahalnak pakhat. Aizawl i taxi an hlan ṭum an ṭum an duhnak hmun chim an chim an duhnak kong kha van kan chim piak ta seh. Ho chim la ho da thei. Ka theih ve ṭung lo. Okay. Keimah hi hi bantuk ah hin ka bochan tuk le. Taxi kha cu vai kha si zei thla dah a sakmi a sa kha aw ka chandar bang uai hmanh ning lo ti man sa kha mah sa tu nu te kha nan theih ko la dah ka ti Try OBIB zong ah pakhat a si le min cu ka chim la lo nan theih dih ko ka chandar bang lo zei hla dah sak ri a hla tampi ah da duh eh duhsak i hla zong kha na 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 Oh, cu hmun ah chuan. Oh cu hmun cu kei ca van a rak si timi hla sami nu kha mah mah kha sa Oh, fiang deuh in maw fiang deuh in si cun biak ku biak hlei par maka Millennium Center in khan Bawngkawn ah kal a duh Bawngkawn ah kal a duh le Bawngkawn ah khan taxi kha ai hlan taxi kha hlan hau cang cu ti ai hlat pah tikah khan ai hlan le ma khan pu hei ti cu aw ani cu pu hei ti le aw ti le khoi ah nge kal i duh te khan taxi driver nih khan a ti le Bawngkawn ah a ti khan amah le u iang khan an rak si ai an rak si ai le pahnih an si tikah khan Bawngkawn thleng kha single single tap khan engzat nge ni dawn a ti za a ti le pahnih in teh timi double ti bak kha a philh ko cu teh double in teh zeizah dah na kan lak la timi kha a philh ciammam le single a ti ahcun single a si ahcun um ka theih cang duet in teh duet in engzat nge min lak ang maka maka kan taxi hlan nak si okay asia nuam bak a tha tuk cun e ka hin a Betty kan van hal ko rih la le ti. Ani hi a ka thaw pa i ka khal deuh cak. Kan van thlur ding kan van thlur bing deuh ko le. Tuah hin Vaurong members a ti. Vaurong ah khan nan i tel ti thawng kan rak theih hna. Singer pawl kha mu gospel singer pawl kha tampi Sui ten si zongah Yang Yang ten si zongah te. Mah kha zeitindah nan i tel ning cang ning kha si nan rak i tel hram thoknak zei lungput in dah timi le an rak in sawm hna ning cang ning le cun nan rak i tel hram thok in nan i tel dan kha ka ti la cu nan i tel ning cang te kha tawifiannak te na kan chim piak ta le te. Kai lawm tuk. Vaurong i ka rak i telnak hi cu keimah a ne in ka vun chim ko la, a dang kha cu amah feeling cio khan um la le mu. Le keimah in ka vun i chim ah khan cu kei hi Saiha ah ka rak zaam hmasat, zaam hei ti lem ah khan warrant ah kan i tel ve ruangah khan mu hika kan rak zaam hmasatnak bik kha vai lo Saiha si le Saiha khan ka rak um le mah lio ah khan Vaurong kha an rak dirh, an rak dirh cang le a rak an rak dirh ah khan hlasak tikhin hlasak top tikhin member khi an rak um lo ka ti la cu singer in khin member khi an rak um lo kan pa le Pu Van te Pu Mawi te Dr. Bawi te tikhan an Pu Thawng te hei ti bantuk khan an si tikah khan Pu Mawi te hei ti bantuk ve lo khan an si Pu Alex te an si tikah khan makha hlasak hi cu U Van Hlei Sung hei ti te pawl hla a sa deuhmi paoh khan rak sawm tawn hna an live ah khan le mah ah khan ma rak dirh ve mi rak dirh na ai te aa tel ve mi ka ti la cu Pu Van Ceu Uk nih khan ka ka pa Van Ceu Uk nih khan a rak ka sawm hlasa ding in le a rak ka sawm tikah khan Vaurawng cu a rak um hmasa mi ka ti la cu fundraising a tuah hmasa pawl an rak si tikah khan keimah zong khi ka rak i nuam tuk ma hlasak an rak ka sawm mi khi le ka lunghmuih tuk zan hna an vun ka sawm cangka te hin thla hi ka rak cam colh le thaizing Vaurawng ah hla sa ding ka si ti hin Bawipa sinah hin pumh apnak ka rak ngei le mah ah khan ka vun sa le voikhat voihnih hin an rak ka sawm voihnih an vun ka sawm ah khan zan ah khan an rak ka chawnh ka ti la cu an rak ka chawnh le hi Vaurawng member si ding in khin mu Vaurawng ah hin hlasak in na kan bawm kho ve hnga maw ti khan an rak ka chawnh mah an rak ka chawnh lio ah khin an rak tuah hmasat mi a si fom ahcun mah an rak tuah ka tiah khan viewer khi tam tuk an rak ngah cu ti a thong thong bak in an rak zoh mi si tikah khin anmah sin i rian tuan ding bak khi keimah le keimah khi ka pahrung ka ti la cu fimnak lei zong in khi mah Vaurawng an rak zei ka ti la an rak auhmi hna pawl khi cu Dr. Sasai ti bantuk politician pawl mafim fim an rak tonnak le tampi bia na ruahnak a si tikah khin kanmah hna khi fimnak lei zong cawnnak lei zong khi tam a ngeimi kan a ngeimi kan si lo tikah khin keimah le keimah tu khi phuhrunnak khi tampi ka rak ngei le asinatein ka rak ti ve mi cu ram ca hin kannih cu zei ka ti la ral ka do la ti hin a do khomi zong kan si lo kan thazaang zong nih a pe lo kan kan ralṭhatnak zong nih a tlinh lo ka ti la cu le mate khan a si ma cun a pathumnak ah cun chuankhin hei ti i va tel ding a si zong ah khin kemh hrawng ah chuankhin ah ka va tel la ram le miphun ca ka va bawm ko hna la ti zong khin chuankhin thiam mi khi kan sa hoi lo le kan a telnak ding khi kan a tel khawhnak ding khi zei lam hmanh khi um ti lo ka ti la cu ram le miphun caah khin le Bawipa nih talent a kan pek ve mi tein dah kan i tel ve lo tiah hin cun telnak ding mi lan lam khi kan nei lo le mah an vun ka sawm ah hin ka timi cu Bawipa nih hin ram le miphun ca i ṭuan ve ding mu i tel ve ding in ka si khawh chung amah nih a ka pek mi lila talent lila in i tel ve ding in Bawipa nih pei a rak ka thim mi si ko hi ti bak hi keimah le keimah kha ka tlaihtleng ka ti la cu ka tlaihtleng ka khi Kawl holh ka vun i hlan a si ahcun ka khan yu khan yu ka ti la cu mate khan si tikah khan kai rak i nuam tuk Bawipa sin zongah ka rak i nuam cu a ka sawmtu sin zongah ka rak in khi kai rak lawm tuk le mah nak te khan hi hi cu ka tuah ding sa ka celh zong celh lo zongah zingchiar te zingtin te hlasak ti hi a fawi ve lo mi sa minung lei kap cun le ka tuah ve ding si kai tel ve ding hrimhrim si timi hi ka rak i sehchihmi a si ve ruangah khin hika ah tuni tu caan tiang te mipi thazaang peknak le keimah hrimhrim nih ram rian ṭuan ka duh ve ka ti la cu ram rian ka ṭuanmi pakhat a si tiah kai hmuh ve ruangah kai rak telnak hi si le a ka sawmtu le mah member si ding in caan ah ka onhtu caan ṭha ka sersiam piaktu Pathian cungah kai lawm. A pahnihnak ah vaurawng vaurawng a dirhtu kan pale vialte cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha van chim ta ka duh kai lawm tuk. Se kan i lawm tuk le kan caan zong cu van kal pah cang le te tuah hin tuah ding mi hi tampi kan ngei tu biaruah lawng lo game game hna i cel ding kan si hi ka hi ka hi kan hmuh mi te hi Mi hi kan laksawng ding si le game cel i pakhatnak a ngahmi nih khan mah laksawng hi an co ding mi si. Mah ca khan game cel kha kan i ngaih tuk cio hna. Hi ka hin kan rak tu i live kan van thlah hlan ah hin pakhatnak si ding kha a si ding hna kha an van i chim cia cang hna si. Ani hi holh kho deuh si ko la ti bantuk. Mah ca khan game cel kha kan van hngak hlel ngai le ti kan van cak ngai cang hna e. Mah hlan te ah cunin game kan i celh hlan te ah ka hin a urem thok in te pakhat cio na kan chim piak lai i tuah hin a zuang lio mi viar an si ca khan tu pasal cai an saduhthah, pasal va cai te nan saduhthah kha ka hin pakhat te te kan rak kan chim piak aw tawi fiannak tein mah di cun game celhnak in caan kan rak pe ṭhan te hna lai. Pasal ca i saduhthah van ti ahhin cun a zei a chim hi kai harh ngai. Minung nih cu cu bantuk siseh, kha bantuk siseh, cu bantuk rianṭuanmi, kha bantuk rianṭuanmi, Pathian a ṭihmi, pumrua ṭhami hi ti bantuk ah khin cun ti saduh cu kan va thah len ko hnga natein kei cu ka ti zungzal mi cu Bawipa nih a ka pekmi kha ka ti. Pathian pekmi hnga kan atu hi ka tar deng cang. Atu hi minung kha ka chim ti lo le vei vei hrawng hra hi ka hngak cang, dar khing tum hrawng khi ka hngak cang. Pathian nih dar khing na pasal nei ca ti van tum khi ka hngak le a minung kha ka thim bak ti lo Pathian nih a ka pek mi kha ṭha bik si ko lai tiah ka ruah. E keimah zong a si khawh chung nawl ngaih kai tim ve. Pathian sinah hin thla ka cam ve tikah khin Bawipa nih keimah duhning si loin ka herhmi pasal mu keimah hi ai tinh ṭo bikmi a ka pek te ko lai ti ruahchannak khi ka nei le keimah lei saduhthah in cun a sining le seiku vizin zong khi ka ngamh tuk lem lo. Bawipa a kai hngat tuk le Bawipa nih a ṭha bik a khanmi le a caan a tlin tikah khan si te ko la. Keimah nih a ruang cu tihin ka chim ka chim i kha bantuk a si lomi hna khan ka rak i ton ah khan cun si kho ti lo cu mu cu cun a ṭha bik kha Bawipa nih a ṭha bik a ka chiahpiak ko ti kha ka zumh le a cu cu si ko. Tunai urem urem bialehnak kha ka duh thu van sam deuh lo chia khan Pathian nih a timhpiakmi kha cu a pek te tho ko la na chia khan how many kan dream kha a rak ra ve a zeitin a hlawhtling cio kher lo te dream kha cu neih phung si ca khan a dream kha kan halmi si ko ca khan rak kan leh piak ko seh. A duhmi te kha cu rak kan ti piak ko seh le cun a pungsan he ti bantuk cun a ziaza zong siseh kha cu duhmi kha nei viar ko a chim duh lo ca khan van chim ta hrim hrim seh ti kan duh i rak chim ko seh law cun a duhmi te kha a co khawh lo zong ahohmanh kan nih sawn hna lai lo. Mah ca khan rak kan chim piak ta ko seh aw. Rak kan i sawh hlah um ti hau chiala. Si minung nih cun a pakhatnak bik ah Pathian ṭihzahmi hi cu kan duh dih mu. Pathian dawtnak a theimi siseh kan ti la, a ka duh bakmi siseh ka van ti la, ka nu le ka pa a daw baktu siseh ka hei ti thulh la cu mu. A leih zong a theimi nupi le dawt thiammi sala ka hei ti la. Le kha vialte a chiat kha tampi ka chim hnga le keimah zong nih khan ka va tlinh theng ve hnga mu mu kha bantuk kha. Asinain kan duhmi cu a ṭhalei paoh cu kan duh dih ko cu ti. An mui zong i dawh seh ti kan duh, Pathian zong ṭihzah hna seh, rak kan daw hna seh, kanmah lo in um kho hna hlah seh. Eh, hei ti thulh tiang kan kan hei duh ko le kha cu kan dream cio kha va si hnga le ti. Ka kha si ko a chim zia ka thiam huaha lo. Ka chim piak se try ni. Betty na thiam ta la, hei ta la chikhat te. Ah, kei hi cu ka ngakchia rih ṭung le. Sinatin zanchiar hi kan secret kanmah family te kan unau kan family family khat kan si tikah khan kan secret ka vun chim ta la ti zan cu zanchiar hi Pathian sinah thlacamnak kan ngei lo biachimnak kan nei lo mah ah hin ton lo awk ṭhalo mi hi cu pasal ṭha te pasal ṭha te rak kan pe ko Bawipa ti bak hi ton lo awk ṭha lo mi in kan cam mi pawl khi sa le kan philh sual zongah kan philh ngah lo phun khi sa le donghnak khar tu sa ton le urem hi donghnak khar ah hin a chim pah ton. Dah ka chim. Ah Bawipa pasal ṭha te zong hi kan duh tuk cang ko. Ti bantuk kha a chim pah tawn. Le makha cu capo va si lo mu. Le kei pasal ṭha pasal ca dingah ka duhmi cu ah a pakhatnak bik ah a ka dawmi hi si ko. Nu nih nu tam deuh nih kan kan vei lomi hi kan duhmi hi kanmah duh ning in cun Pathian thei seh ti Pathian thei seh cun kanmah rak kan daw seh ma cun kan family zong a a kan dawt piak chih bak mi khi ho paoh nih vawlei cung nu nih kan duh cio mi khi a si la tiah ka zumh. Le zeizong te ah hin kan chim bang khan Pathian ah aa hngatmi si ruangah mu Pathian nih zei poah a kan pekmi kha kan amen ding kha kanmah rian si. Sinatein kei ka saduhthah si ah khan cu kei keimah minung ka minung sinak in ka saduhthah ka ti ah khan cun keimah lo in um kho bak lo mi hi. Ke ṭamphu khi zeitindah men ngei tein a ka chia kho tu ding a ka chia peng kho tu ding hi ka duh cemmi an si. Macun kei cu ka life ah hin sa kho lo mi cu ka family ka family lo in zeihmanh ka sa kho lo. Ma ruah khin keimah a ka dawt tluk tein ka family hi daw ve hna seh ti hi ka duhmi khi si le ma bantuk pa hi cun an har pah ha ma. Lai pa hi an hmang dih ko bantuk cu le si dih ko le kan hna ngam tuk ko. Ma kha ka duhmi cu si kai lo. Siseh. Kei cu pasal ca duh bak mi kha tu kha nan nan van focus deuh mi kha si. Kei cu ka duh bak mi cu zu ding lo bak siseh number one ah cun. Cun battery chim ning khan keimah a ka care tu bak hi ka duh fawn hna. Pathian ṭihzah timi cu ho paoh nih kan duh cio mi si ti khan va um ko cang seh kha cu rak thei ko u. Le chim bang khan fiamthu thutak hei ti kha hei si selaw nu le pa u le nau chungkhar family kei hi cu ka chungkhar ka family a ka dawt piaktu bak hi ka ton hau i mah bantuk minung bak thla zong ka cem net mi se masabik ahcun rum le khuasak khawh te hna kha cu a minung cu hma le kan khi chim khawh si lo si ca khin a rum le a ṭhawng khi cu ka zoh lo na belte nu le pa a ka dawt piak kho tu Pathian dawtnak cu thei bak seh ti ka duh zu ding lo te nupi le fanau a dawmi te ka duh hna. Ṭha tuk nan duhmi nan van chim hna e. Betty nih khan a chim thlu hoi rua lo hi eng eng ne ka hin comment nak ah aha a var lomi a tung toi toi lomi mah zong kha an vei melo si ho vei melo zok da si. Biakku sin Ama sinain ti ko hiang. Yang yang. Yang yang cu donghnak ah amah si ti bak ko hi zeitin tak van leh ti hnga. Cun nika hin um Pa Biak Malsawm timi nih khan Bualpeng nungak ahcun Betty hi ka uar cem rak ka chim piak te ti si. Pa Biak Malsawm. Pa Biak Malsawm kai lawm tuk. Okay. Ah, biahalnak kha van um tuk lo i ti comment nak te pawl ah khan kan caan zong kha van kal pah ca khan tu hi suimilam pakhat chung kha a si deng mang cang ca khan game le kha game le tu ah khan kan rilru kha kan van ti lai sau deuh kha kan van tuah hna la ruang cu tu game hi a intense tuk zeitin ka ti la a nuam tuk dingmi ka si ca khin kan van i ngaih ngai cang i tu game kal ning kha keimah nih ka van chim hmasa lai ti ka hin tahchunnak ah ka hin urem ka hal ahcun i uchin silo zongah Betty nih khan time rak set la nan phone cio ah khan mu time man rak set la i second panga lawng bak khi khat hnih thum li nga mah te lawng bak khi caan nan ngei la mah khai nan chim khawh lo khan cun mak kha kat si la le makha ai a phi kho viar mi kan ti lai cu le nan phi a dihlak khan answer kha dik viar le nan tuah khawh viar lo zongah khan mak a hmu tam cem mi mah nih khan hi laksawng te hi mah kan laksawng te hi ka van langhter ta lai chung mi hi um Sapiat ti ma si cu Lai holh le min ka van thei lo i mah te kha si le handmade si le kuti kuti an siam mi si le an uar ngai mi si Mizo lei zong ah ka lei hin Aizawl ah hin an uar ngai mi an uar bak mi si ca khan in Valentine's Day pual in present kha van si ko ca khan hika laksawng i ho nih dek co te nga ti zong kha comment na khan van tial ve lo ti nan nan mah nan zumh mi hna kha van tial ve hna lo ka hin pakhat nih cun van tial cang le laksawng zong kha Betty nih lak te ko lai ti si. Kho deuh rami. Cun ka hin VL Zoma Cinzah timi nih chai kha my valentine ti si. A ropi kho tuk. Cun yang yang kha kha nan thlacam mi ka phuan dih lai hi ti ti ven nung pa ngai cang. Ka mitku chim lo kha rak i seh. Urim ai urim hi dik ti lo yang yang ni kha makha comment a van thlah cang bak khan a mui hmai zong dik ti lo a mit ku chim lo kha rak i seh ti bak hi. Okay, keimah nih ka hin hin mic checking ko la mu. Ka ses to lama. Rumri tu question question kha ka van chim lai ti biahalnak kha. Keimah nak ka hadiak rak zoh ko hna sih. Tahchunnak ah tuah ka duh mi kha kan hal hna lai si. Betty ka hal ahcun pakhat khat nih khan nan rak Time kan rak chiah la. Tuah biati kan hal hmasa cem la ruang cu pakhatnak si kan zum cha khan thang do hlakin chim la. Tari mi hi ka search la ma zeitin. No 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 nang mani si lo pakhat nih khan rak se tu. A recording lo in eng lo ah khan kuk ah khan time ah khan set na um la. Kan kal ta. Time set hau cu. A recording ah khan a tha Na phone kha man set chia ta cha. Ha. Na phone kha man set. Na phone kha van set piak ta. Second panga bak sila second panga bak. Recording recording hi hi tha tuk ko voice recording ah khan tihin ka tuah le ma khan. Second panga long bak mo. Second panga. Ka han he le mo. Kan i kan i ready ma? Me laksawng ngah nak ding si le kan ṭan ngai pah zong caha. Ring tak bak in a chan ha ruang cu audience pawl khan an rak theih khawh lo khan cun a poi ding si ca khan. Question question ka hal dih bak in na hmeh mu record na kha. So second panga dih bak in na thah la. Okay? Yes. Ready? Ready? Ai si chia tuk. Ai zoom tuk ke mai tu ka van nervous pa cu. One, two, three. Ka mui hi. Nai deuh tuk. Ah, no no no. Zeidah ka Sorry, maka si lo. Maka cu kan eng lo chan la. Cu question ka chim mi it's not about me. Keimah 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 kong kau si la lo. Ka chim mi hi nan pe la. Ka mui hi ka tia cu nangmah mui ka ti duh nak na van thei thiam maw? Ka chim mi kha nan pe la. Oh, okay. Maka cu next question. Nga lo. O ma khan ma kal la khan 1 2 3 an. Tu cu Ka lau. Urem deh ka van hal la. Ai, ka ṭih tuk. Thua se. Nei ralring ma. Ei khawh mi sai ka war bik mi cu. Voksa. A me rak phil. Ka lau cu. Ka ka chim man tu. A chim man tuk ai pai. Okay, i chin siao o point kha van i eng lo lo. One point om. Utha. Ready? Zing ka thawh kai ka tuah hmasak cemmi pathum. Hmai ka phiah, ka kai che, ka thu. A tling ma. A tling cia cia, second panga tling cia ti. Ai nan thiam nan thiam ngai. Ka lungrawk tuk te. Betty ready? Cheu hau la. A Betty ka van tle piak ne o. Betty cu ai zoom tuk in Betty cu ai zoom tuk ca hin keimah cu ka nervous pat. Uh, me ka duh bik mi pathum. Voksa cu salu. A tling ma? A tling lo, a rang tuk. A tuk in cu. Hmai ka van kan pe lo, a ruang cu voksa pakhat hmanh ei lo. Eh! Voksa ei kho lo. No, no, no. Hman lo, hman lo. X. Kha kan si ti ma ma u top si. A ruang cu voksa ei kho lo. Voksa a hang zong ei lo, a sa zong ei lo. Tunai chim ni kha oh tu ni cu keimah nih khan just keimah nih khan mak van pek kha har ca khan a ruang cu kei nih khan a hmaan mi nan chim la ti kha ka rak chim ve lo cu ka rak chim ve lo ca khan le a hmaan a dik a dik lo ti kha kan an rak theih tuk fawn ca khan comment nak ah khan in van ṭial u law comment nak ah khan mak kan pe la ma pe la lo ti kha van ṭial u a tam deuh tu khan kan eng lo tin hi maw. Okay, next question. Tu khan comment nak khan van ṭial u law mai kam Yang yang nih khan van ṭial si mak kan pe la ma pe la lo yang yang nih van ṭial khawh ve le khan cun question dang kan pe la. Asilo tu tu nai ah khan voksa ei lo le na te khan rang tuk khan a chim khawh ko ca khan a zei zo mak kan pe la ma pe la lo te kha yang yang nih van ṭial ta se. Chim di kha. Ali ali mi pe. Nangmah in ko ba ta sual. Yang yang nih khan van ṭial. Okay. Next question. Chikat te mu van tuah ṭhan ta la voice record kha van kai ta. Okay. Okay. How next question cu keimah ma? Oh, thla ka van hal la. Tu mi hi. Tu ca foi tete ka van hal rih hna cu oh har tuk mi ka donghnak a tan ca khan. Um Utha siseh. Siseh. Utha siseh. Betty chim ding in siseh. Ready? Ready. Nikhat ah Baibal ca hi Voi thum. Ka zoom lo. Kha minute panga luan cang. Minute panga luan cang. Tam bik cu nan chim lo cu voi thum lawng cu ka nel ve cu. Saupi na tawi cu nan chim lo cu man ko lo mai. Ani hi mu dami a bantuk si. Si ko lo ma ba. Correct ko se ma. Kan i cak tuk na cu voi thum ma van ti ba khan a chim thlu la na ure mi ka zum lo. A caan phan ve te lai. Okay, voi thum a ti le mi ni kan thei ti lo. Panga tling men cang na khan. A voi thum ka ca chim chak ta khan. Ma ka ma kam pek la 2 point on. Han bak. Ban zo to comment kha ban chial chang mo yang yang kha. Chial chang. Zeitin dah tial? Nai pe bet te. Nai pe ti ko chang a duh lo mi cu ka duh bik ti nga. Oh, zei po siam ma kha chu aman mi long te chim ko ti kha kan rak chim lo cha khan point kan pe ve ko hna la mu. Point khat cio nan hmu la ni ni kan. Asina te anum tu ning hi am hmak hi a tlam tu mi hmak sa. Tu ah cun kan duh ti la lo. Aman bak lo mi an chim mi kha cu hi ka hin a thu mi an theih ko ah khan cun kan duh ti la lo. Official te ka ei lo. Boksa cu official te ka ei lo. Tunai oh okay okay tu cu urem ma si ve la cang um. Urem ne ready ma? Ready. Ready? Ready. Sui hlon rem mizo holh hi. Thiam pa thiam lo pa. An bele nak toi kho tuk cu vun zo cha tu. Minute pali. A dik kho ko ti. Okay, 2 point ve ve om. Nan i foi tuk hna ya. Okay, Ready. Beti. Kai lo na ka ti mak la. Ready, are ready mo? Time nei kha. Time nei kha. Ready. Okay. Van hal bak no. Yang len sung ani cang cun. A luan a luan. A luan. A luan. Pin ni ko ka ti cu. Ai sura. Paruk bak tling ba ha na ti cu. Ah ti cu sa a luan. Zan na sa. Na bak na ka record le lam na thei ma. Na hal hlan do bang record ka tol pa na te ka ha ti chung sa ka Ka second paruk. Ha ti chung a second paruk kan. Minute panga ti ti. A luan tuk. Okay. Oh, de po sia Betty kha kan van duh sak ngai ko na te khan. Time keep tu ne khan a luan tuk cang ti cha khan tu nai ka chu ma kan van phei la tu kan mark din hun cu 2.21 um. Wan long mu cha khan Betty kan van hal di. Betty ready? Ready. Matin tin na kut kha. Kha ready mo? Yes. Atu lio te ka crush cu Alung boy. No, sau tuk sau tuk bak kan record piak lai. Ah, tu nai ka cu a tling man ko la. Ai pai pai ai pai pai. Ama hi timing tlaih ding tal tlaih tal ding lo. Ai ka pal bak lo. Eh, kan dik ti lo hi. Sila palhnak ding hrim um lo. Kal peng cu time. Keimah tein ka tlaih lulu la. Aya tu hi alung boy he lak tuk chung. Ka pal le pal lo van ngai ta ning maw? Oh, sorry. Okay, okay, check out. Tu ah khan Betty nih mak hmuh ve le 2 point viar na tein ani kha cu question pathum a hmu cang. Midang nih question biahalnak kha pahnih lawng an leh rih cang. Ani kha cu biahalnak pathum ah khan mak 2 point um. Okay. Tu ho dah kan kal rih la. Betty nih van thlang seh an po an point khat che tung le. Ah, orange si se orange. Ai ready to khi amal chuan he. Kan ready maw? Haka time in kip la. Nangmah maw? Okay. Pasal ngeih ka duh tuk cang nak a ruang cu a dih. Ai luan A luan tuk. Ka ong la ti ka phan ning. Senior tuk cang na ti lo cu. Ka ong la ti ka phan ning. Tunai ka cu chim ding ka van theih tuk ko na ti khan. A chim chim duh lo. Uchin te kha a hme ah khan Ah na sual bak si Maris chim lo ah khan a hme le a si ko kha. Okay. Ayo ka sung. Yang yang ni tunai alung boy na ti me ka wow Betty congratulations ti bak si. Eh. Okay, ka hin Ma vai khan vai khan ko A rawk ciami kan tuanbia cu kei ṭang cungah timi kha CDF kha he aa pehpar. Tu lio te crush bak si. Se Chin Tube bak khan. Okay, good. Cun ka hin kan highest highest mark score tu kan ti lai cu highest mark a ngeitu ka hin biahalnak pathum vial an co cang i point hnih lawng veve an hmuh. Hi cu biahalnak pahnih ah khan point hnih a hmuh cu mu. Tu mi a leh khawh ve lo ahcun. Tluk hna usih, tluk hna usih. Hna usih. Ready? Na ready maw Betty? Tu ka darling min cu? Um lo. Ka ngai lo ti dak si cu. Second pali bak si hi. Second pali. Ka ngai lo ka um lo. Eh, okay, a tei tuk hna ni. Ka zoom lo. Ka zoom lo. Dai te khum se correct thang si. Azam hi. Chim te chim mi pa hi urim ne zoom lo. Kha cu ka pahnih tiang kan i ceih ṭhan te la. Zoom lo nak thlarau nak ka Eh. Tu ah khan kan point dirhmun cu question pathum biahalnak pathum cio ah khan ka hin Uchin nih solid Uchin nih solid le solid mark a hmuh le point thum a hmuh le point hnih point hnih si le tu ah hin duh le cun pakhatnak kha winner kha kan puan khawh cang. Na te khan kan tu cu one chance chance te khat cio kan i pe rih hna la maw? Tutu second panga si la lo second pathum sang la. Cun cu game kha a van har ve deuh cang ca khan a caan zong kha kan van ti La tu kan van on ni tha i so a kan level than na kai than na. Tu nan tu nan level lo ah cun amah winners cang tinak si la. Oh. Yeah, yeah, yeah. Oi ta tu ka pa. Ke ngai ka van zut pa le. Uchin te kan hal la. Cun cu amah a tam tuk ca khan. Ka van hal cang. Siri se. Kan i khuh ta ning. Betty ready? Kha minute second pathum. Ready? Vaurawng kan member pai ka uar bik mi cu. Dr. Boy. A tling mat ma, tling mat lo. Chim na ti cang ca tling mat lo. Tak avan ti bak. Rang bak hau, ruah man hau, ruah man sila. Dr. Boy. Okay, te khan cun ani kha for question ah khan 3 marks lawng kha hmuh cang. Biahalnak pali ah khan point thum lawng hmuh cang. Tu ah hin chance tha tuk an ngei Betty le Urem nih hin. Ayo, za ka hman lo ti nak ma tu nai kha. Na hman ko na te khan a second ah na van i ruah cha khan. Dok ti za tel ve. Na ti ta tu te. Dok an ti lo ma cu ui chim nak si. Ui ka ni tel lo cha khan na hman lo ti nak si. Okay. Um Lai question har deuh mi ka van har hna la on. Amah ma na hal la? Bati van hal ko sung deuh ding. A sung deuh ding. Van deuh ding na hal ko. Van tlai ni. A van tlai ni. Second pathum lawng bak si ve cang la kan try mu. A ti than. Nangmah nih van try. Nangmah ti ko nangmah. Oh, Urem nih van tlai ve cang sa ruang cu. Net ko. A la le long hin a chin le thong le ka duh la mun. Ready? Um. Vawlei cungah ka ṭih cemmi cu vok. A luan manh ma? Luan manh lo. Luan manh lo. A ṭih ṭih ce dong a ṭih cemmi vok. Ai sia ka ṭih ka ṭih cem bak sia tam hanu vok sa ei lo mi ka se le vok sa ka ei so la. Vok sa ka ei so la. Thi Ai Tuzan ni. Vok cu an zuat tuk ning hi pali panga. Zikno phun zikno phun la sola ai tim ka duh lo. A ṭih cem mi vok cu vok sa ei ning lo kai ka phar vial la kai duak vial la le. Ka ṭih cem mi ka lo. Second pathum second pathum ka lo. A zei paoh sia a ṭih a ṭih cem mi zong si kho ve men cu. Okay. Mah kan kai ka kha three marks a hmuh cang aw. Biahalnak pali ah khan point thum a hmuh point thum veve hmuh an i tluk bak si. Tu urem ne urem chance urem point hnih lawng na hmuh kho aw na chan hau. Kha kha. Okay. Yang yang nih khan biahalnak hna kha van drop ve selaw ti tu yan biahalnak ding hna a ruang cu yang yang nih khan van theih tuk hna kan an leh khawh bak lo ding kha kan van ka theih lo mi kha man hna kha van eng lo ve selaw ti. Dr. Boy nih nak nang ka surprise zahan ka mang tha ka ti reng lo maw? Ai lawm tuk. Min ka thei lo rua ka tla thei lo. Na min a chim khawh lo ruangah a tla ko cu. A tla lo, a tla lo, nan point ai khat bak si. Pathum ve an si. Sang cem veve nan si. Si. Kan herh tuk kai. Ti van ka pe ta. Ready? Ready, ready? Ready. One, two. Hoi thla ka van hal aw. Tha thil ziar ko. Vok ti men. Vok ka chim ve men lo. Ready? Vaurawng nungak i uar cemmi pathum. Betty le Biakku le ya ya. Dai ti Na luan pa. Second pathum ah minung pathum nak chim ter second pakhat man tak thaboi man chim kho lo so. Oh, ma second ah pa sorry. Good thluak idea na hman di cu khuat thluak na hman ni cu. No, pathum ka chim na khan. Okay, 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 okay. It's my fault. Okay, my fault. Second pathum ah sang to. Yang yang Betty Biakku Keimah pas theithiam audience pawl nih khan a ruang cu kan second kan chumh te kha ka van philh cak minung pathum ka van hal hna nak ruang si. Kan ngaihchia. Oh, biahalnak dang a dang ah kan peh la. Tu hi biahalnak pali nak ding si la mu. Sai ka uar bik mi cu? Voksa. Ah, a dik ma? A dik min second pahnih. A si lo voksa tu uar bik ma? Voksa ka duh bik mi ka si favorite. Ha? Sima. Na uar bik ma ma cu? Zusa si lo ma? Hi kong ah hin cu no. Okay. So an tluk viar cang. Tuah biahalnak pakhat cio. Pakhat cio kan hal hna la e. Cun um Zeitin? Yang yang Remniang kan bochan ning bang na si lo e tu. Mulsum ka ah chinte nian tei tuk na e ti. A tu a tei hna lo, a tei bik hna lo ti. Tu hi biahalnak pali viar kha an dong i pathum mak point thum viar an ngah tu point khat viar kha an herh ti nak si. Okay. Thla cam ka se ro rak ei ti hlah seh. Tu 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 cu laksawng tak laksawng he nai tuk cang tu cu an i tluk zong ah khan i biahalnak kha kan peh ti lai lo tu a teimi a teimi lawng bak ta cang second pathum a. Nangmah nih set lo lo le tha. An i zum pa ti lo in ma. Battery si seh. Ah, nangmah nai din nak. Ka van hal ma set. Try i sum se cun bet te. Seh. Har thla ka hal masak cem la. Try i. Okay. Ka khu ba ka chim man bal. Look, ka chim sala ka chim sala mu. Question ding hi cu khi min personal lei deuh ai tel zong ah khan nan duh cu nan chim lo kho nan duh cu nan chim kho aw ka cu nan mah choice. Nan duh chim lo ah te nan chim lo cu nan su. Van thei thiam ka chim duhnak. Tu game a si le ka chimnak ah nan personal life tuk deuh zong kan hal hna zong ah khan nan ka theih thiam ruang cu game si ca khan thil ah kan hal ver cang hna cu question keimah nih ka rak ready mi kha cu tu cu keimah nih ka duh mi te kan hal cang hna lai ca khan personal question deuh si zong khan ka personal question nak cun laksawng ka duh deuh te khan cun nan eng lo kho ah bantuk deuh khan ah i theih thiam ah okay Ka khal sak cem la. Thai. Ready? Zeitang nak cu ka khuh la ti ka phang tuk i. Um, Tha ko cang lai. Urem le Betty ka uar deuh mi cu? Betty. A tlaih caah si cu. A chim man maw? A chim man. Eh. Second pahnih ta. Ka frang tuk hi mu ka. Kha. Okay, Betty. Ai la Urem ni ka hal ca. Urem ka hal la. Ha, van ka ti ve hna. Ka ngaithiam mu tu cu ka lau. Ka lau tuk cu. Thinhau vun kan kan thin la ka sa ngai. Loi pa cu hi cycle hna hi. Ka ngai. Okay. Oh. Urem ka hal la maw? A Betty van hal ko. Ah, urem ka hal ca. Betty cu la sa, Betty ka hal ding cu har cem mi sara. Mai ca khan nang cu fawi cem mi om. Ready? Okay. Na nga zong ah khan kan phan cio ko la. Hi pasarih um le. Keimah ka ngah hau tin. Ready? Sui ram ka huatnak pakhat te ruang. Ka hua lo. Ka ngah lo ka hua lo ti ka cu. Na huatnak chim ding si Ka hua lo ma cu. Question. A tling ma. Second pathum cia cia. Pathum cia cia si. A hman ma? Ah, ka cu question khan na let lo. A let lo na question na let. Ka huatnak bik mi cu hlapalh hmang tinak ti ding si. Timi cu question kha na leh cu. Pakhat kan hal rih la. Okay. Tu last dance. Tunai ka tumak van i pek ding khan le question khan na let cia tung lo. Van i pek lo ding khan le ama kha time chua khan na leh tho tung le. Sung tlaknak lawng te si ko. Zeitin kan sual. Ready. Kan duh sak tuk hi question. Na question mu. Sung se ti mi question lo. Ready. Okay. Chin te sin da ke ko army pakhat. Ha? Chin te chin na ti le ti na ti. Okay. Ke na thiam lo ko men. Na tin. Tunai ka chim mi kha a question ka hal hna le an thei ah chunin a tla ti na. Oh, tungai ka hal mi kha te se. Chin te Chin te sinak i ka uar mi pakhat. Na tla ti na. Na thei men ding na tla. Okay. Amui he A pai ding a hing khong tuk la sa, hing khong tuk la sa. Ka uar mi rak um lo. Amui do na. Lungfan ala cang kha da. Okay. Betty. Tu hi final bak cang Betty le Uchin. Uchin nih cun mak kha ngah che cang cu Uchin nih khan 4 points a hmu cang cu. Betty nih 3 points a hmu. Tu ah hin Betty nih a chan khawh ahcun in an i tluk la le pakhat veve ti hoi la a chan khawh lo cun Ayo. Kei cu ka tla cang la khai rak loi chung ni. Yang yang ne rak rak tan tuk le. A huat lo sha te cun chim ding um lo te. Oh ma cha kha do kan van pek than nak chance cu. Okay. Ready? Kalau hi ti zok. Ready? Ready. Ai ready kho. Um ka chim la um a har deuh mi ka van ngai ka van ruat ta la mu. Tumi kan han cun na chim duh la lo cak. Um kan van ti la. Biak ko le orem an war deuh mi pakhat. Orem. Biak ko le in ka kan ti la. A rong tuk. Biak ko ne ka in ka la. In ka ra kan du ti la. Urem to terem ti. Biak ko in ka rak shan khan te mu. Okay. Kha ani tluk hoi cang. Ei an ni pahnih da ta pakhat nak la. Nak nek hrim hrim. Ama design cun sorry mu. Yang yang nih. Yang yang nih comment nak ah rem yang ka pe ka hong loi tika amai kan ka. Zeitluk in dam vai ka ṭan urem me khun chan har ngai. Ai. Ai ya. Keimah tu Kha. Zahi thaizing le cun khan. Nangmah lawng te van in ṭhat cang la. Keimah lawng te tu cu na ka dong min la. Wei lo tu ka Facebook a rawh lio tak si. Chinchonak na van tong min. Okay, tu final. Oh. Hada kan hal masak lau rem. Keimah ti ve ko la. Vei siseh, yang yang nih khan hmur chung ka chin ti yang nga lai ti ko tikah khan ani hi inn dang a ummi si tikah khin kan nih chungkhar pahnih kan si le zaangfak te khi nai hrawng hra hi sai pia zong nei lo ti thawng kan theih kan duhsak tikah khin amah na van hal cu ahcun a hing khung tuk ah let kho lo bette ka van hal masat law bette van sung ahcun chin te ka hal hau ti lo hmanh ka si cang caw kha ca khan bette hal masat ko Cu Okay. La hi. Khan phit la hi. Khale. Um min hau te ko. Cumang teng ka chim cang la mu. Ready? Na ready mo chin? Van khuh ter ni. Si kan kan zoh bak cang la mu final si bak Oh, final si He nangmah nih van ti cu. Oh, zoh la kan zoh Urem nih ha urem ha ai Cu aa zuam mi ka si. Oh eh eh. Thei lo. Hai ka ṭan deuh ko la. Ready? Mm. Okay. Ka darling nung cem he kan i piat thla cu. Ka dai lo. A di man ma. A di man le ka dai lo ti ma. Ka dai lo ti ka dai lo. Ka dai lo ti. Ka dai lo. Second pathum a tling. Ka dai lo tiah nan theih ka dai lo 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 ka dai ka dai lo tiah khan second pathum ka rak tling Okay, ka hin pahnih nih khan ka dai lo ti nan theih ka zong nih ka dai lo tin ka theih ve. Ka dai lo ti bak kha cu. Ka dai lo. Ka dai lo ti cu ti nak um lo hi cu. Keimah zong kha bantuk meikhun ruah cu ka sung Nang zong kha na pala cun na tla. Chim mi hi. An tlak tikah khan keimah laksawng he ma ta. Ka dai lo tu ya tlak ya zan pahnih ni zuam than. Kha dai ti dai ti um ka caan. Keimah zong chance Ka caan ti. Vok ti. Keimah zong nan ka pek than la tu sa ka kai than la. Ai. Adi. Chikate mo. Okay, nga. Na kan zong to kan lau di. Zong do kan lau di di. Cami pai pi se sung. Pakhat na ka sira. Final ngai khan ai um ter. Ama deuh tu ko. Adi. Ka dali chin ka philh kho lomi pakhat. Min. A chim man nain zeitin na ti? Min na ti ve min. Ai ta ai min ka ti ko. A tla ve ba a tla ve ba. Ban tai ta hun ka thei ko na te a min ka chim kan chun mu. Hi ki cu personal thil deuh si ca. Personal thil cu personal thil cu. Biadang ka hal than ko. No. Ka darling ka phil kho lo. Keimah zong kha ka van kai ve. Keimah zong ka van kai ve. A ruang cu an sung ve. Atu hi kan game mi di dos ti lo. Ai a ruang cu mu ka chim kan cu ngah lo ma ka theih ko. Okay. Na theih ko le personal thil ka cu nan chim lo nan sung bak ti. Ma ruat nih personal ti nan chim lio cun laksawng nan ti kho. Ama ca khan nan i tluk viar. Okay. Tu kho question pakhat ka hal la a chang hmasa cem a let hmasa cem sala. Nan pathum in. Time um ti la lo. Time um a hau ti la. Chia bak chia bak. Chen sa sang tuk cang. Sang tuk. Valentine's Day hi cu. Cameraman nih ka hmak rak kan pe pa se a ka pa um se cem mi kha. Oh, cun kan hal te la kan cameraman kha kan hal te la ho tla pakhat nak si ti kha oh. Urem min fak cu Dawlaliang. Kan lung. Mah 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 dai kai lo. Nan thluak hei tlik tuk men. Ai tu ai kha nan rual bak. Mah ca khan question dang hau rih. Ready? Ready? Keimah lawng ka zoh la. Valentine's Day ni zat cu Keimah ka sa, keimah ka sa. February hei li ka ti ve. Ti kai tuak cu cu kan kan ve lo kan kan lo la cang kan kan hal la cang. How to say? Ani khat. Aman bak la lo ti. Ah okay tu ca chen ve khat na pe kho hna maw? A ruang cu tu ngai khan avan theih ve lo ca khan midang zong nih khan avan theih lo ca khan in ti. Ani da nih khan February February ka ti ve ko kha ti tung le na ti lo ti kho ri ngo san o kha thang via tung le ma ka van thei ko. Okay okay ka. Bantuk na ka kan hal. Na ready tuk hi. An zoh dan mak tuk hi. Oh my God. An na question phit lo si cu hi. Ready? Tu cu zeitin kan ti dan sanga oh kan rules kan thlak deuh hau rang cu nan nan okay khat vet kan hmu mat hna lo kan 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 thu ko na te kan. Fa tuk cang. Oh, tin kan ti hna la. Aban phar masa sa. Zeitin ban phar kan phar kha. Na tin kan phar ah khan cun. Nen rual hoi tho la. Nen rual hoi tho la. Ka kha si ko se chamin chimi dik kha sangin. Keimah nih kan zoh nai. Kan in ti ding ai. Sai um ti lo ding khen. Har lo mi question kha pakhat cio hong kan hal. Ma khan a dik a fair bik la. Time lo zeitin? Time kha cu um ti lo cu mu. Time kha cu um ti lo le. Time tuah hau ti lo khin knowledge a sang deuh mi khi na nangmah na theih mi knowledge na theih deuh kan theih mi kha ai khat lo lai ca khan ai khat lo lo la kha ca ma zong biatak ten rak a chim cu kan mah kan umnak zong ai khat lo ca khan kan theih mi kha khat lo lai ca khan um Cucu Joshua Joshua kan sawm la cang cameraman aw. Amah nih a chimmi cu aw nan ti bak hau cang. Amah zong nih an i rual dih ti kha ngah ti lo. Aw pakhat bak a van thlen lai i amah bak just la cang. Keimah ka zoh te amah bak nan zoh le. Ah hika hin kan cameraman U Tluang nih khan Comment zong van ṭial pah te ko hna seh mipi nih kan on theih pah ka rak ka ṭan viar. Okay. A ceu tuk le ka hmu kho lo. Kan ti rem kip ve ko a ṭang cem bak. Ho nih ho nih. Chan chan timi nih rem rem ding ah ko kha. Ka si ko. Eh. Okay. Ready maw U Tluang? Okay, U Tluang a ready cang le. U Tluang nih an zoh hna lai i a dik lomi zong kha a dik a tiah cun a dik si la maw? Justice cang. So, ani cu a fair la ti kha, a fair la ti kha ai fian ca khan. Amah kha amah nih khan nan hmur keimah ka duh le ka zoh ko nan duh nan zoh nan zoh khawh na te khan amah bang nih khan nan hmur ka zoh la i nan hmur zong a dik lomi kha um ve kho cu le mah kha a chim hmasa cem le a dik cem mi kha a kan thim lai i tu ahcun amah zong nih khan an i rual ti kha ngah ti lo i rual khawh si lo mu. Ready? Tu kha pe te ko ne an ti. Keimah nih kei la kho min le. La kho. Ready? Thu dir hmanh kan tuahter do la kha. Ready? Okay. Jesuh chuah thla cu Time pass tuah ka ti su. Kha cu Bible ah khan cun ka chim duhnak cu kan hman mi lo ka si. Na te khin Jesuh a chuah ni taktak kha si lo cu. Tu na te thei lo na te vawlei cung theih mi pei si. Zeidang nak um dari ka theih ko na te khin ki time kha ai set tuah ting. Pan lut ti lo. Kha ke ban ni le ka. Zeitin dah? Betty nih co. Kan dihlak kut beng hna usih. Ram nih a van pek nak caan si la. An dir la le an dir lo in dir lo in. Pe kho la la. Ka mitthli lo sa. Amah nih tlangval nih pi si. Nangmah nih vun pe ko. Okay, mah nih ka van pe ko ni la mun. Cun thang taktak in kut kan rak beng hna la. A ruang cu. Te ka pe ve si. Ka hin hi sapet hi pasarih um le a pek hna le pek hna le si mu. A ruang cu tunai kan kan i kan game kha a fair bak cu aw. Fair lo timi kan um maw? Ka um pah ka. Kan um lo kan um lo. Urem hi a zat a cheu nak tam na pek. Kei pakhat te ka pek lai. Okay, ready? Tua cun Betty nih laksawng conak caan sa kut beng hna usih. Oh, right. Ah, sim. Kan van i nuam pah ngai ngai te. Kan caan zong kha van kal pah tuk cang ca khan. Cu dong le kan kal cang. Aja tu hi uchin ne tap ro. Alei le dang tha lo. Tona khan amah kha wonder um in a van um cang. Ai rua lo ning in thil van kal tikah khan ei. Zeidang sa rem rem ruang si. Alei dang a tha le mu ti bak so. Ka chalep pakhat sa ve. Atu nai ka chu fair ngai chu question ka mu. Loi ko khan phone a van chanh te ale. A van hal te ko la. Yang yang zong nih kan i lak cio ko lai. Ti cu pek hrim hrim. Um, zepo sia kan i lawm tuk ba bantuk hin caan ṭha na kan pek i ti. Tun biaruahnak caan ṭha tuzan hna cu Valentine's Day van si i nan nan dawtmi te he zong han caan hman khan nan van duh ngai ko lai na te khan hi bantuk hin kanmah nih kan in request nak hna ti kan in sawm nak hna na kan ti hlawhtlin piak caah le caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah le cun hi bantuk hin kan technical lei zongah tlamtlin lonak zong khi tampi khi vu um ko lai na te khin ti bantuk hin lungsau tein na kan telpi caah hin kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Le donghnak cem ah kan caan kan donghter hlan ah a kan zohtu mipi sin i nan chim duhmi nan cah duhmi te kha ka hin urem nih kan chim piak selaw te khan dot dot te khan kan chim piak lo cun kan caan kan donghter te hna lai. Tuzan ah hin kan i lawm tuk i ti hawikomhnak saupi kan nei capo zong kan van chim pah hna i a nuam zong kan van i nuam ngai kei le bang ka ngakchia tluk hi ka thin turnak pawl khi ka ti la a thar bak hin tuzan cu ka van um le amak ngai le kai lawm tuk kai lawm tuk ti zong kha van chim ka duh caan ṭha a kan petu le hmunhma a kan serpiaktu The Chin Post cungah khan kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh mah cucun tuzan ah Bia kan chim sualmi tete zong um ahcun rak kan ngaithiam mu. Minung hi kan feeling a san ah khin a herh lomi bia kan chim sualmi khi a um ko la i keimah zong nih khin ka chimmi a kan ngaih dawh lo zong um kho men ti kha vialte kha Jesuh Khrih min in rak kan ngaithiam u ti zong kha kan van in nuam hna. Cucun thazaang a kan petu a hram a thok in a donghnak tiang thazaang a kan petu nan cungah khan kan i lawm tuk ti zong kha van chim ka duh. Cun mino tampi nih thazaang van la ve hna seh ti ka duhmi cu mu, a caan ah hin ti Bawipa nih hin nuamh hi a kan senh, lawmh hi a kan senh cu mu. Minung tampi nih khin nuamhnak hi Bawipa sin a ra lo cu, lawmhnak lawng hi a ra an ti. A ngaingai takte cun Pathian bia hrim a phungchimtu zongah nuamhnak siseh, lawmhnak siseh, Bawipa nih a pek hna ti mu. Pathian nawl a ngai mi no lio caan ṭha a hmang thiammi hna hi an nun ah nuamhnak a um tawn zungzal i khi dinfelnak theitlai hi nuamhnak zong si i bantuk ah mino tampi nih hin kan no lio caan hi hman zia thiam hna usih. A caan ah Bawipa nih nihnak zong a kan hruai ko, a caan ah harnak zong a kan hruai ko la le ti a biapi bik tu kha kan no lio caan kha sunglawi taktak in Bawipa a hmang hna usih, a thianhlim khawh chung thianghlim in hmang hna usih. Tuni hi Valentine Day cu si tikah mu, Valentine Day puan in tlawmpal te van chim ka duh mino sinah ti a caan um pa ko rih ka van chim rih ko la le. Tuni zong hi nan hman thiam cio hna la ti hi zumhnak ka nei. Kan nih zong kan inn ah Valentine Day laksawng an rak kan pek ve le ke duh na ai duh mi lawng i pek si lo khin mu, dawtu nih an rak kan pek kan chungkhar tein le oh ka ti kai lawm tuk. A kan petu nih a chimmi cu ai duh mi lawng i pek si lo cu, dawtmi paoh hi pek si hei kan ti lo mu le kha kong kha ka va chim duh thengnak si lo in Valentine Day kan hman ding zong hi mino tampi nih mu, Valentine Day ti le cangka kan mitthlam ah cuang mi cu nungak tlangval i ching le zei kan te hmunhma valak lawng kha kan mitthlam ah cuang i hi Valentine Day hin Pathian nawl a ngai mino nih cun Pathian ṭihzah taktak he na dawtmi he Bawipa nan rak ṭihzah mi kha thluachuahnak si. Bawipa nih a rak kan tathmat piak ve lam mu. Kha bantuk Valentine Day ni ah thianghlim te le nawl ngai te kan rak ummi kha Bawipa a rak i lawm tuk cun kan no lio hman zia thiam hna usih, Bawipa daw hna usih. Bawipa kan dawt tikah Bawipa nih caan ṭha zong a kan pek, damnak zong a kan pek, lawmh zong a kan senh, nuamh zong a kan senh tawn le mu. Kha vialte kha van chim ka duh. A ngandam mi le Bawipa caah a hninghno pengmi mino kan si khawhnak dingah hin Pathian nawl ngaih le dinfelnak le thianhlimnak te hi kan herh tuk ti kha van chim ka duh. Nan zapi tein kan i lawm tuk. Nan zapi te zong Valentine Day vek ule. Tunai ah khan remrem nih van chim dih cang ko i kan van i rinh kal ah caan sau tuk lai ca khan atu zan bantukin nuamhnak caan zong kan van hmuh i kan i lawm tuk hringhran. Kan zohtu vialte zong siseh, nan i nuam ṭheo lai ting kan ruah, kanmah hrimhrim zong kan i nuam tuk. Atu ni hi Valentine's Day nan ti ka pani Valentine's Day kan nih nih cun Valentine's Day kan ti ca khan Valentine's Day nan zapi te nuam tak hmang ding duhsaknak sang bik kan hlanh hna. A kan zohtu, a kan zohtu la kan ngaitu vialte, good luck, bye bye chango. Kan i lawm tuk. Tutan ah hi bantuk in The Chin Post zong te hika ah tonbiaruahnak a dongh tiang te kan nei kho. Bawipa ṭha kan i lawm tuk timi kha van chim ka van duh. Cun kan i nuam tuk hringhran tuzan cu khi zei ka ti la ka sei lo sia tuk le khi excite khi zei ka ti la ka nuam tuk te han tin ka diar deng lengmang le live a simi ka ka phil ma lengmang na ka thing than teng ma te bantuk khan sele ka lawm tuk timi kha ka van chim duh na kha sele kai lawm tuk. Ma cun tuni tu caan tiang te kan backstage kan ti ko la ti kan hnu lei in thla a kan campiak zungzal tu dawtmi u le nau nu le pa vialte kan miphun hawi hna, Bawipa nih thluachuah in pe dih hna seh. Nan cungah kan i lawm tuk. Nanmah thazaang peknak thawng le nanmah thlacam piaknak thawng in tuni tu caan tiang hi dirhmun hi kan phan kho i nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzaan a kan zohmi vialte nan dihlak cungah thinlung taksa thlarau damnak thluachuah tlung dih ko seh. Kan i lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Pathian ṭha a dongh tiang zong hika ah kan donghnak a si cang le kan zei ka ti lam hin cun kan lui cio cang la le ti. Bawipa nih a donghnak tiang a kan kilven cun a voi hnihnak van chim ṭhan ka duhmi cu The Chin Post cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi bantuk in khi a lamkip in ka ti la cu ti a lamkip in nan cawlcanghnak kan vun hmuh tikah na ngai yi lei kong zong a si ah hi bantuk in kanmah kan improve nak ding a si, kanmah motivate kan ngah nak ding in ti hi bantuk interview hna na vun kan nan nan vun kan tuah mi hiti bantuk program nan neih mi tete hi a ṭha tuk hringhran. Miphun le ram a dawtu zong nan si, nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ta ka duh. Kan lawm tuk, kan lawm tuk kan ti lengmang pi khi sau tuk kan chim ah khan cu aa palh ding lawng te kan si tikah khan kan lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih u timi kha van chim ta ka duh kei lo. Si kan i lawm tuk. Pathian hlasak, Pathian hlasak thiam, Pathian thangṭhatnak hlasak thiam pawng i ṭhut cu a nuam zong a nuam, cun kan za zong a long, kan hah zong a dam kan ti la cu ti kan i nuam taktak le cun tunai i Uremi van chimmi kha kan feeling a van san tuk ah khan cun in kan bia kan chimmi zong khi a van timi kha ka cu chim hau lo khin kei cu ka ruah i kan viewers pawl hi an fim tuk caah khin a zei khi dah lak ding, a zei khi dah lak lo ding ti kha cu an theih tuk lai ti ka ruah caah khin van chim hau lo ka van ruah mi si le zei paoh si ah kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh le cun hika hin laksawng laksawng ngah lo ti kirter kha cu kan tim hrimhrim lai lo. Valentine's Day si ca khan Valentine's Day laksawng ka hin keimah nih ka van pek hna lai i kan pek khawh ve khan kut kan rak bengh hna lai. Urem kan pi hmasa cem hna lai mu. Urem zei color dah na duh cem? Zei color dah ka duh hnga ka ai alai ka sako alai thai ni keimah ta ti la. Na duh mi sako ma te se. Okay. Okay. Cun ucha kan Betty cu laksawng ngah cang ca khan a donghnak cem ah. A hnu le ke vun mer tuah. Oh, hnu deuh te ka si se. Listen. Alright. Ka lawm tuk. The Chin Post pawl Bawipa thluachuahnak tampi in pe ko hna seh. Ka lawm tuk. Betty laksawng ngah ngah tam cem mi. Oh, purple. I purple you. Oh, i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh. Si. Kan i lawm taktak si. Donghnak cem ahcun one two three ka van count lai i cun Happy Valentine's Day kan ti hna kan caan kan donghter hna maw? One, two, three. Happy Valentine's Day!